Гьа и чӀавуз са шумуд фарисей атана, абуру Исадиз лагьана: Ахлад, и чкадай экъечӀ. Гьирудаз вун рекьиз кӀанзава. Фена а сикӀрез лагь хьи, — лагьана Исади, — къенин-пака за инсанрикай жинерар хкудда ва азарри кьунвайбур сагъар хъийида. Пуд лагьай юкъуз за зи крар куьтягьда. Амма къенин-пакани, ахпа гьа юкъузни зун зи рекье хьун лазим я. Вучиз лагьайтӀа Ярусалимдилай гъейри маса чкада пайгъамбардивай ажал кьабулиз жедач. Эй, Ярусалим, Ярусалим, пайгъамбарар тергдай шегьер! Аллагьди ракъурнавайбур къванцин хура тадай шегьер! Вечре вичин цицӀибар кӀватӀна лува кутадайди хьиз, шумудра зун ви аялар кӀватӀиз алахънай, амма квез кӀан хьаначир. Килиг, куь ичӀи макан за квез тазва. Куьне Реббидин тӀварцӀелай къвезвайдаз шукур хьурай лугьудай вахт къведалди, квез зун ахквадач.